Uj, do piče. To je kandel. Kurva. Fuj. Tam tu hovna. Počkaj, chod tam, otvorí dvere. Fuj, ne, ty mi tam jebieš mobil. Počkajte do piče. Držte to. Fuj, do piče. Ty si jebko. Robotníci. Fuj, do piči. Ideme týrať túto nevinnú občanku. Fuj, do piče. Ja si jebal, keď si. Ty ale hambač. Hen, tu si, to je stolička pre teba. To ich neberím. To ja tam trpkala, hento. Kto? Ja? Jasné. Aha. Tak, dal ti pekný hambač. Fuj, nechutné. Ešte ti ukazovala piču, že ona kúka, ne, že prsujem. To robila. Hej. Ne, to nenatáčala jedna. Dobre, tak ideme. Ideme natočiť motorku. Hen, Hambač si kúpil novú motorku. Jau, ty si jebko. Hambač, choď si vysadnúť na tvoju motorku, choď. Tak choď ty. Šitná, to je strašne tenká. Choď. Ty čo, chceš nejaký Cadillac do piči? Však by ma zabili. No však aspoň sa oné, akože ide sa pri nej odfotiť. Teraz sa ti nechce na nej jazdiť, že? Ideme do kadála. No ideme do domčeka, poď. No ideme do... Fuj, to čo tu je, hen? Tam je nejaký klátek. Počkajte, to už bude druhé video, lebo to bude moc dlhé.